Oke Bang, jadi ini hasil racikan kita, nektar untuk Sogon Konin. Ya ini dari Tayo Ekstrim ya. Kalau di Makassar itu produk ini yang paling laku, yang paling moncer. Uh, ini bahan-bahannya seperti di video tadi. Saya sarankan 5 saset susu ya. Karena saya cuma punya 4, jadi saya cuma kasih 4, seharusnya 5.